Chyeju kaba sai, ya ndai aten hta e, anhte Wunpawng Hkristan Nawku Hpung a hpungwoi sara num rai nga ai, sara num Malam Ji Mai kaw na, Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw la na re, sara num lata da ai Chyum jaw hpe e, ngai hti shalai ya na re. Shakawn Kungdawn laika, 52 lang na Shakawn Kungdawn laika. Share wa e, nang hpa rai n hkru ai hta gumrawng nga n ta? Karai Wa a chyeju tut tut anga nga ai. Lau sha ai wa e, na a shinglet dai ai kara nhki zawn, hten byak ai maw nga ai. Kaja ai hta n hkru ai hpe, dingman ai hta masu ai ga hpe nang grau tsaw nga ndai. Sela. Hkalem sha chye ai shinglet e, shabyak na ga nlang hte hpe nang tsaw nga ndai. Karai Wa nang hpe tut tut agrawp kau na ndai. Na a sum hta na shi nang hpe gare kau dat nna, dinghta ga de na, na a aru hpe baw kau ya na rin dai. Dingman ai ni dai lam mu nna, hkrit nga na mara ai. Shanhte gaw shi hpe mani kau nna, yu mu, Karai Kasang hta n shingbyi nga ai, shi a sutgan hpe shamyet nna, shi a n hkru ai hta ngang nga ai share wa gaw ndai wa rai nga ai, nga na mara ai. Ngai chyawm gaw, Karai Kasang a nta na silili ai tsanlun hpun zawn rai nga nngai. Karai Kasang a chyeju hpe ngai tut nawng ahpa nga nngai. Dai nang galaw ndai majaw, ngai nang hpe tut tut shakawn nga na nngai. Na a amying gaw chyoi pra ai ni a man e mai kaja nga ai majaw, dai hpe ngai ala nga na nngai law. Langai mi gaw, Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 11, daw kaji 1. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 11, daw kaji 1. Makam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Langai mi gaw, Marku a laika, daw kaba 10, daw kaji 15. Marku a laika, daw kaba 10, daw kaji 15. Nanhte hpe ngai teng teng tsun majaw ga, kadai rai timung, Karai Kasang a mungdan hpe ma kaji zawn n hkap la ai wa gaw, dai hta e kaja wa n shang lu na ra ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Sara num Malam Ji Mai kaw na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw la na ni. Shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, dai na anhte grai kabu gara ai, grai laklai ai shana hta na, ngai hku tsaw htum ai chyum mungga hpe htawn tsun na ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, hpung masha yawng, hpung up wa hpe ma yawng hpe grai chyeju dum ai. Lai wa sai bat hta, shama bat seng ja ngai kaw hpung set wa i, shama chyum ai ndai bat kru ya shana hta, anhte na hpung up shara, anhte na hpung up shara grai kabu gara ai shana hta, ngai hpe mungga hku na n-gun jaw ya rit ngu na hpyi saw ai. Dai shaloi gaw ngai gaw grai n gwi ai re, rai tim gara hku n chye galaw na, dai hku hkam la ma ai. Hpa majaw n gwi ai gaw, nambat langai gaw, Sara Nawng Mai gaw, anhte na hpung up wa gaw i, shi gaw ngai hta grau grau mungga chye ai wa re. Rai nna, shama bat seng ja ma tsun ai, htai hku n mai da, Jinghpaw hku nan re majaw, ngai hku na gaw grai hkrit ai. Dai shana gaw ngai akyu hpyi ai i, gara hku rai na kun, Karai Kasang kaw na akyu hpyi ai. Dai shana ngai akyu hpyi shaloi, Karai Kasang gaw ngai hpe dai na, dai hku i, htawn tsun na matu, shi na chyum mungga hpe ngai hpe madun nna, dai na ngai Karai Kasang madun ai dai, anhte yawng hpe ma bai garan kachyan na hku re. Dai na na mungga na kabaw gaw, Karai Kasang a nta na sit lali ai tsanlun hpun ngu na kabaw re. Mayat anhte na shama hti lai wa sai i, 52 lang na Shakawn Kungdawn laika kaw na, dai kaw na lachyum nan re. Ndai 52 lang na Shakawn Kungdawn laika gaw hpa baw rai, ndai kaja gaw Dawi a hpaji ga langai mi re. Ndai daw kaji 1 kaw na 9 kaw i, Dawi gaw shi ndai chyum mungga hpe masha hpan lahkawng hpe shadawn da ai. Hpan langai gaw mayat shama hti lai wa sai, daw kaji 1 kaw na 7. Dai ni gaw hpa baw masha ni rai, dai ni gaw n hkru ai masha ni re. Mayat anhte na na re i, dai n hkru ai masha ni gaw, shanhte gaw kaning rai ai ni, kaning re ai ni rai mata nga yang gaw, dai ni gaw gumrawng ai, lau sha ai, masu magaw ai, hkalem sha chye ai, Karai Kasang hte nhtan shai ai ni masha ni re. Rai tim, tsun jang gaw, anhte na prat, Dawi hkawhkam na prat sha n re i, anhte na prat ma, ndai n hkru ai masha gaw law law grai nga ai. Rai tim, Karai Kasang a chyeju anhte na nawku hpung gaw n nga ai re i, sha. Dawi hkawhkam gaw shi dai hku masha gade ram law tim i, shi na myit hta gaw shi dai hku zawn zawn n kam byin ai ga, shi gaw Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, shi gaw Karai Kasang na tengman ai masha nan byin mayu ai. Dai anhte hti lai wa sai, daw kaji 8 hte 9 kaw na, dai tengman ai masha gaw, Karai Kasang na man hta tengman ai masha gaw, hpa baw rai, shi gaw sumla langai hte shadawn ai i, dai gaw Karai Kasang a nta na sit lali ai sanlun hpun zawn zawn rai ma ai. Anhte hpung masha ni sanlun hpun sumla, sanlun hpun hpe i mu ga kun? Hkai kaw ma nga i, rai tim anhte ni nau n mari sha sa mai i, sanlun hpun gaw ndai sumla sha, sanlun hpun gaw ndai baw sumla nan re i, kaja gaw grai manu dan ai, grai laklai ai hpun, si hpun langai mi re. Shi na hpun gaw hpun ting mai sha ai, ahpyi ma mai sha ai, alap ma mai sha ai, asi ma mai sha ai, atum du hkra mai sha ai. Rai na, shi yawng, dai ni yawng gaw si kaba nan re. Rai tim, sanlun hpun na laklai dik htum ai gaw, shi na sau nan re. Anhte nu num ni grai chye na re, sanlun sau. Grai hpaw ai rai na, grai laklai grai kaja ai si kaba nan re i. Sanlun sau gaw, anhte na ana ahkya law law hpe mai shamai, mai shamai ai i. Shawng nnan gaw hpa baw rai, lama, hpyi, anhte na hpyi hkyen sa i, ndai shani shana sha let ja let rai jang gaw, dai hpyi hkyen sa hpe n byin na matu makawp maga ai. Rai na, nkau mi gaw, digest, sha sha jang digest n byin ai ma, ndai sanlun sau hte si htu hpa hpa hte galaw sha jang ma, dai ma mai wa ai da. Nkau mi gaw blood pressure nga i, nkau mi gaw sinlum ana, salum ana nga ai ni, nkau mi gaw nra i, nra machyi makaw ai ni, nra machyi ai ni ma grau shaja hkra, mai si kaba nat re. Rai na, ma chyangai ni ma shanhte ndai hpe si hku nan jaw lu ai. Hpa majaw gaw, dai kanu na chyu daram i, dai daram akyu rawng ai si nan re. Rai na, hpang jahtum hku na shi na akyu kaba gaw, anhte yawng grai ra na re. Ndai lama anhte shani shana i, sha jang gaw, dinggai dingla, lawan, lawan me, lawan n dinggai n dingla ai. Grai kaja ai, grai laklai, grai manu dan ai si kaba nan re. Rai tim ya ndai Dawi tsun ai gaw, yu maya sanlun hpun i, sanlun sau hpe tsun ai n re. Shi tsun ai gaw, Karai a nta na sanlun hpun hpe tsun ai. Karai a nta na sanlun hpun ngu gaw, lama anhte Chyum laika kaw hti yu jang gaw, sanlun hpun gaw shanhte nawku htingnu hkan n hkai ma ai. Rai tim, Dawi hkawhkam gaw shi nan shi i, shi nan shi na hkum gaw, Karai Kasang a nta na sanlun hpun byin mayu ai, tu tai mayu ai. Dai lachyum gaw shi Karai kaw shingbyi let, Karai kaw na shaman chyeju law law hkam la lu mayu ai. Rai na, shi hku na ma masha law law hpe shaman chyeju jaw lu na matu, dai gaw shi na myit hta nan rawng nga ai. Anhte na hpung up sara hpe ma yu lai wa jang i, shi ning hta sara ma ndai dum nta kaw na, nawku jawng, nawku htingnu kata nan kaw nan nta gap let i, kaja gaw grai manu mana re, rai tim sara gaw shi myit galu re, ndai sanlun hpun zawn zawn i, ndai Karai na nawku htingnu kaw hkai da ai zawn zawn, anhte law law shi sara na dum nta hku na chyeju hkam la lai wa sai shi ning ma re hku na ngai ma kam ai. Gara hku chyeju mu ai, nambat langai gaw sara hku na anhte wenyi kawa re. Galoi ma anhte hpa hpa yak i, hpa hpa myit ru ai bungli n awng dang ai ni ma, sara kaw nambat langai myit dum na, shi kaw sa shingbyi let akyu hpyi hkam la ma ai. Rai na, bat shagu i, anhte nawku jawng sa jang ma mu na re. Galoi ma sara na nta shawng kaw gaw lagaw hkyepdin hpring tup byin taw ai, nta galoi ma alum ala byin ai. galaw, grai kasi tai i, kasi ai Hkristan dinghku nan anhte mu lu ma ai. Rai na, sara na lai wa sai, ngang kang ai myit hte Karai Kasang a bungli hpe shakut shaja ai lam hpe ma mu yu ai. Ngai sara hpe lama mi grai myit hta grai shakawn mayu ai gaw laika hte seng ai. Kaja gaw ngai sara hte kalang kalang ma lu shaga i, English hku Chyum laika sharin na gaw n loi ai, anhte ma ga ma n re, rai na, maigan ni ma anhte hpe nau n chye na ya i, kalang kalang anhte gaw jaw ai ngu tsun sai rai tim, shanhte gaw kaga hku nan myit ga, dai majaw sara jawng awng ai shani gaw ngai hku na, grai ma kabu lawm ai rai na, grai ma manawn ai. Ya gaw ngai manga ning kru ning shang sai rai tim, grai n awng ai, sara gaw grai, grai byin ai, grai myit galu ai nan hpe ngai grai shakawn mayu ai re. Lama anhte hpung masha hku na ma i, anhte hku na ma Karai Kasang a nta na tsanlun hpun byin mayu jang, gara hku mai byin ai kun? Ndai gaw Dawi hkawhkam ka da ai i, nambat kaji hte, daw kaji 8 hte 9 kaw, masum hpan masum hpe mu yu ai. Tsanlun hpun hpe yu dat ai shaloi, nambat langai gaw hpa baw rai? Nambat langai gaw, Karai Kasang a chyeju hpe ngai tut nawng ahpa nga nngai. Ahpa i, kaja gaw ngai ga ndai n na ga ai. Hpa nga ai i, ngai anu hpe san la, anu tsun ai, kamhpa re. Kamsham i, kamhpa ai lam. Anhte na Hkristian na kamhpa ai lam gaw, masha kaga ni hte kamhpa n bung ai i. Htai ni na kamhpa hpe yu jang gaw, shanhte gaw lama ma, hpa baw ta, lak lai ai i, lama ma lamik kumla hpe mu jang she kam mai. Anhte shiga gaw yu jang, lama dumsu ngu ga, kasha shangai na, mai n tu ai. N re jang, myi baw ai, dai ni re jang gaw, shanhte grai nan gumhpraw, hpa baw ta, san naw ai le i, grai nan sa kamsham ma ai. Dai gaw masha kaga ni na kamhpa re, lama ma sakse mu jang she kam ai. Rai timung, anhte na Hkristian na kamhpa gaw mayat shama hti lai wa sai i, Hebre laika daw kaba 11, daw kaji 1, garai n mu ai, garai n mu ai, garai n na ga ai, garai n myit mada ai lam hpe ma kam ai, hpa majaw kam ai, Karai Kasang dai nan tsun, Karai Kasang dai hku tsun ai, Chyum laika kaw dai hku tsun da ai majaw kam ai re. Ngai kamhpa ai lam hta na jang i, ngai ma langai na lam hpe myit dum ai. Dai na ma na mying gaw Josh re. Anhte Wunawt La na mying hte grai bung ai i. Josh gaw shi asak 10 ning shaloi, shi hpe grai tsawra ai kawoi dui langai nga ai da. Kawoi dui dai gaw shi lam, shara kaga kaw, myu kaga kaw nga ai. Rai na, kawoi dui dai gaw tsun ai, "E Josh, ma nang asak 10 ning rai jang, adui nang hpe grai lak lai ai kumhpa laika buk langai mi jaw na." Dai majaw Josh gaw shi tinang na birthday galoi lu na sha myit mada taw i, dai kumhpa, adui na kumhpa lu na matu, dai shani shana dai hku hti taw ai. Shi na kaja nan birthday shani shaloi lu jang gaw, hpa adui na shiga hpa ma n na da, kumhpa ma n na, dai majaw Josh na kanu gaw kasha na matu grai tsang ya ai. Dai kasha gara hku re na kun sa, asawng, n-gun jaw na ngu sa yu jang gaw, Josh wa shi grai kabu taw da. Kadai manang sa jang ma shi gaw, shi na birthday i kumhpa list nga ai da. Dai kumhpa list, dai kumhpa ka list ni hpe hti dan ai da. Galoi ma hti jang gaw dai kawoi dui na laika buk kumhpa ma shalawm shalawm ai da. Manang i langai lahkawng sa, galoi ma hti shalawm jang kanu gaw shi nang myit n pyaw sai, "E Josh, nang hpa baw kumhpa pa n du ai i, hpa majaw dai hku nang masu na, kasha tinang na kasha masu na ngu hkrit na," dai shana gaw shi na kasha hpe shaga la da, "E Josh, anu nang hpe grai chye na yaw, rai tim nang ma chye mu ai hte maren, adui gaw kumhpa nang hpe grai n jaw ai, hpa majaw nang dai hku ka ai rai?" Dai majaw, kanu gaw tsun ai, Josh gaw tsun ai, "Adui tsun ai majaw re ai la nu, adui tsun ai majaw ngai dai hku kam na, ngai dai hku ka ai." Rai jang kanu gaw tsun ai, "Okay, rai jang nang na adui gaw laika, letter i, ka san dat u, gara hku re ngu mahtai tam mu." Dai majaw Josh gaw shi kawoi dui gaw laika langai mi sa dat ai. Nau nna jang shi na kawoi dui ma laika bai nhtang wa ai. Shi na kawoi dui na laika gaw ndai hku tsun ai da. "E, Josh ma e, adui gaw nang na kumhpa hpe n malap ai. Rai tim, nang na shangai nhtoi hta, adui dai kumhpa nan mari da ai wa nang ra ai zawn n re ai majaw, adui nnan bai htet ai. Rai na, ya du hkra dai kumhpa garai n du shi ai. Rai tim, lama nang kumhpa lawan lawan lu mayu jang gaw, adui nang na kanu hku na gumhpraw sa dat na, jaw dat na. Dai majaw, dai George gaw kanu hpe tsun ai, anu, yu, adui gaw ngai na kumhpa hpe n malap ai, ngai garai n mu ai rai tim, kaja gaw adui nan shi kumhpa hkyen lajang da sai. Dai gaw Chyum laika tsun ai hte maren i, ma ni na makam masham na myit gaw, kaja nan laklai e kamsham nan re. Anhte ma dai hku kamsham na myit kaba wa, kau kaba wa jang kau yaw pa ai zawn zawn byin taw ai. Chyum laika gaw tsun ai, anhte lama Tsanlun hpun i Karai Kasang shaman chyeju law law lu ai masha byin tai mayu jang gaw, dai hku nan kamhpa ai myit jasat nan rawng nga ai, rawng ra ai re. Nambat lahkawng gaw hpa baw rai, ngai kadun hku tsun ai yaw. Nambat lahkawng gaw, daw kaji 9 gaw, Karai Kasang hpe tut tut shakawn nga na nngai. Shakawn kungdawn i, shakawn kungdawn, shakawn kungdawn, anhte hpung up wa galoi ma tsun ai. Shakawn kungdawn gaw, kabu ai shaloi shakawn ai n re. Kabu ai shaloi ma, yak ai shaloi ma, mani ai shaloi ma, mau ai shaloi ma, Karai Kasang hpe dingyan shakawn kungdawn nga mu. Anhte Htesaloniga i, 1 Htesaloniga 5:18 kaw ma tsun da ai, lam shagu hta Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu. Lam shagu hta Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu. Ngai na, ngai laika kaji langai mi hti hkrup ai shaloi i, sara langai mi shi ga da, shi tsun ai, shi ndai hku tsun ai. Anhte na akyu hpyi ga i, lama anhte kaja nan kamsham let Karai Kasang kaw hpyi ai, Madu Yesu na mying hte hpyi ai gaw, Karai Kasang yawng madat ya ai. Rai tim, Karai Kasang na mahtai gaw hpan mali nga ai da. Hpan langai gaw hpa baw rai, anhte ra dik htum ai i? Yes. Hpa hpyi tim Karai Kasang yes na hpe anhte ra ai. Rai nna, kalang kalang Karai Kasang ma di hku galaw ai. Dai anhte n lu n mai i, n lu jang si na na san san i, grai yak hkak ai ten gaw, Karai Kasang gaw shi na mahtai gaw yes re. Rai tim, kalang kalang gaw yes chyu chyu n re. Anhte ma grai hkrum lai wa sa, sa na re i, Karai Kasang gaw grai lang anhte hpe no, hpyi ai hpe n jaw nga ai. Rai tim, sara dai shi gara hku tsun ai rai, shi tsun ai, Karai Kasang na no gaw anhte na matu chyeju re, hpa majaw, shi anhte hpe dai hpyi ai n jaw ai gaw, shi kadai hta grau kaja ai, grau laklai ai, grau manu dan ai, jaw mayu ai majaw, dai anhte hpyi ai hpe n jaw kau ai re. Dai majaw, anhte lama Karai Kasang hpyi ai n jaw ai rai tim i, shi hpe naw lu shakawn ai, hpa majaw, shi grau kaja ai, grau ging dan ai anhte hpe jaw na matu re. Nambat masum mahtai gaw, wait, la i, ramma ni ma grai hkam sha na re. Nkau mi gaw 30 ning jan akyu hpyi lai wa sai i. Family na matu 33 lai wa sai tim, ya du hkra mahtai n lu ai. Rai tim, Karai Kasang na mahtai gaw, no n re, ngai de hku kam ai i sha. Karai Kasang na mahtai gaw, wait re. Karai Kasang gaw shi jaw gaw jaw sai, mayat jaw shi na adui zawn zawn i. Ji mai e, Karai Kasang gaw nang na matu tam da sai rai tim, nanhte htum ai garai n mu ai majaw, nang naw wait la i, nang ra ai hku, nau na jang bai sa dat na re. Dai gaw, anhte hpe dai wait i, shi hpe la ai shaloi ma, anhte makam masham grau rawt jat wa na matu Karai Kasang yaw shada ai majaw, dai hku ma, anhte hpe mahtai jaw ai. Rai na, hpang jahtum na mahtai gaw, grai laklai ai mahtai re, dai gaw more. Grau i, anhte hta hpyi ai hta grau nan jaw ai. Anhte gaw masha hku, hkum shan hku sha chye hpyi ai. Rai tim, Karai Kasang gaw anhte hta n myit mada ai i, myi hte n mu lu ai, n mu lu, myi hte n mu yu ai, na hte n na ga ai ni hpe, dai ni nan Karai Kasang gaw hkyen lajang ra ai. Dai majaw, anhte lam shagu hta shi hpe galoi ma shakawn kungdawn nga mu. Hpang jahtum gaw, hpa baw rai? Hpang jahtum gaw, nambat 10, hpang jahtum kana i, na a mying gaw chyoi pra ai ni a, chyoi pra nga ma ai majaw, dai hpe ngai ala nga nngai law, ala nga nngai law. Htai hku na ndai gaw, Galada gaw, na a mying hpe ngai, sasana hku i, ndau shabra, na a mying hpe ngai ndau shabra ai. Ndai gaw grai ahkyak ai re. Anhte nawku jawng ma, ndai Karai Kasang na mying i, Karai Kasang na good news i, masha law law hpe ndau shabra na anhte lit hku na nga ai. Lama anhte Karai Kasang na tsanlun hpun ru ngang ngang langai mi byin mayu jang gaw, dai sasana na lam hpe n mai tawk lai kau ai. Lai wa sai shi ning hta, anhte tsawra hkungga ai i, Reverend Doctor Kamshe, shi America de garai n sa shaloi, shi anhte Thai asisin i hti hku na hpang woi sa wa ai. Shi na yaw shada gaw hpa baw rai, ndai Thai mung kaw shangai let kaba wa ai ni, kasha ni hpe, Thai masha ni hpe i sasana galaw na matu, Thai ga hku sasana galaw na matu, dai hpung na matu yaw shada ai re. Shi ning hta lai wa sai, hpung masha nkau ma, chye na nga ma nga, chye na ma nga i, n chye na ma law law dai nga lai wa sai. Rai timung, anhte hpung shara hku na hpe yu jang gaw, galoi ma shara naw mai hku na gaw, anhte na makau kaw tsap ngang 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 nang tsap taw nga re. Galoi ma anhte ndai sasana na program nga jang, shi hku na i, shi shawng nsen kahpu byin tai ya i, akyu hpyi ya ai, kasha hpe ma shang lawm shangun ai, nawng sai ma, shaning shagu anhte mission trip sa ai, rai na alu ja gumhpraw du hkra ma shang lawm ai, dai majaw, shara naw mai gaw anhte na kasi kaba nan re, shi hku galoi ma myit hta na sasana na lam, Karai Kasang na mying hpe ndau shabra na gaw, shi galoi ma myit hta rawng taw ai. Rai na, ngai grau hta na Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai gaw, shi na thesis ma, mission na lam galaw ngu ma na na, Karai shara gaw shi kaja nan i myit hta nan rawng taw ai hpe ngai mu na Karai Kasang hpe chyeju shakawn mayu ai re. Hpang jahtup hku na i, kaja gaw shama ngai hpe manit 10 jaw da ai re. Hpang jahtum hku na ndai Sanlun Sau shanhte galaw ai, ngai gara hku galaw ai hpe sa yu ai le i. Shanhte gaw ndai Sanlun Sau hpe lu na matu gaw n loi ai rai sa. Gara hku galaw ai, shanhte Sanlun si hpe yawng a mani hkra galaw kau na, bip ai jak kata de bang ai. Bip ai jak gaw kasi ma nga ai, kahten ma nga ai, rai na sau hpe shapraw ai le i. Dai hpang, bat lahkawng masum i, na na bat hkra dai grai kasi ai shara, shara kaw ma dai kaw na tawn da ai. Dai hpang she ndai zawn i, grai extra virgin, ndai sawn sawn byin ai Sanlun Sau hpe, grai manu dan ai sau hpe lu na matu, grai dai na lam ni grai yak ai re. Anhte wenyi hpe yu jang ma i, lam ma anhte hku na ma, Karai Kasang jai lang, Karai Kasang na shaman chyeju Sanlun Sau byin yu jang ma, anhte na lam ma loi loi hku ma n mai byin ai re. Shi ning hta shara hku ma gade ram yak wa gaw, grai hkrum wa na i, rai tim dai yak hkak a majaw, ya hku na shara hte lung nta hku anhte a kasi i kawa, wenyi kawa hku byin tai hpe Karai Kasang lam woi taw nga ai hpe ma mu ai. Anhte hku na ma, shawng lam hta Karai Kasang law law ma, naw abip na re, naw adup na, naw rin na, rai tim hpang jahtum gaw anhte shi mai jai lang ai Sanlun Sau sawn sawn, grai manu dan ai, grai si, masha law law hpe lu si, wenyi du hkra lu si la ai i, dai hku byin tai wa na re ngu ma, yawng hpe n-gun jaw mayu ai. Rai na, ngai hku na, shara naw mai hpe ndai kumhpa jaw mayu ai. Shara mai i, Karai Kasang grau nna, anhte na nawku jawng i, grau nna sit lali ai Sanlun hpun, ya 10 ning lai wa sai, 20 ning, 30 ning, 40 ning, 50 ning, na na aru ngang ngang i, anhte na matu shingbi ai shara byin tai na, anhte na matu chyoi pra wenyi hte sau i naman shaman ya ai byin tai wa na matu Karai Kasang shaman ya u ga. Myi shawng e shana gaw langai malap gaw, 10 ning laman, ga ngwi ga pyaw lawm ai zawn, tsawmra nyam ai hku mung, tsun shut shaga shut ai mara, nanhte hpe mung tawngban ai, Karai Kasang mung, mara raw shara hpawng kyu hti wa shalom. Chyeju kaba sai, ya matut na, nga mai kyu hpyi ra lam ni hpe e, shara myu jawng jawng hkawng kaw na,